Bienvenue sur votre chaîne Radio Dwaf. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Assalamu alaikum, watukufu mdungao matangazo yahe ORTC. Owade wa nderema harumwa lesiwa la Ngazidja ngorengao daraja rani masiwa mandrwadji na barnamaji ya uhashirisha wakazi djumwa no wade unu ngepasao indjie ndziani. Zitanabahilwa ya ukaya ngapvo ukosefu wahe she tungu baswara harumwa yentsi maduhulikao yo rumishiha haina usiku ho malahoni, na ngamdjo dunga maelezo zaidi harumwa ye taarifa habari. Na zinu mwengoni mwa ze mada mshindzi zahimise taarifa habari yahatru yahe makati yanu. Ha munasaba wahe Idi El Fitr Al Mubarak, raisi wahe ntsi ya Djibouti, Ismail Omar Guelleh, harenge shabaha shinu hatekeleza usoni mwe raisi wahe daula ya Komori omhono wa Idi wajau, Mfaume Salman Ibn Abdulaziz wahe Saudi Arabia, hatekeleza omhono wa Idi usoni mwa raisi Azali Assoumani, raisi wajau waho Umoja wa Afrika. Tsi bahi sha wajau emakamu raisi wahe zentsi za kiarabu za munganyo hatekeleza wajau omhono wa Idi usoni mwa raisi Azali Assoumani. Na zinu zontsi alama zithubutishao omshirikiano mwema uparihanao baina yahe Komori ne zentsi zinu. Ngandeleao ne taarifa habari, yendelee tarehi 25 ya avril yapvira, yesherehi ya dunia yaho mwano no wade wa palwi. Na hunu Komori, yesherehi yendelea yaho wayinu, harumwa mdji wa Hantsambu Itsandraya, ne mada yatsaulwa omwaha unu, ha daraja ya twaifa nda yinu. Owakati uja wa uka harumwa daraja ya hata, yaani ya uzima hatwi kabisa, owade wa nderema pvanu ntsi dju. Narudunge maelezo zaidi pvwadzima na Shafa Umarufu. Owade wa nderema kotsurantsi uzingara owakazi. Hunu Komori, harumwa lesiwa la Ndzuwani na Mwali, owade kotsuoneha, ama hunu Ngazidja, ele bungu lahe nderema kalitsukubali ulawa. Haizo, emadhwamana washuhulihanao no unono, watriya ze kabwa mbondzi ili uzima hatwi owade unu. Barnamaji za nyumeni zitrilwa ndziani ha ajili ya uhifadhwi owakazi no uwade wa nderema. Hunu Ngazidja, uwade nguwo ubahisha sha, ngari wendao mbio, harumwa ze tabu isi rafanya, omwaha wa 2022, rika undjia hakuu harumwa emidji, riwone, ritunde wandru, ridjuwe, rishindi rihundru ze cas pia, riandiso traiter wandru. Apvasa alhamdulillahi, randza mu 2023 pvanu, ze cas ngazisihao hakuu. 2022, karidja uhundra mndru yahafa, alhamdulillah. Eze localité 214 zilo Ngazidja, heni mdji yapvo ngiyo na mwana, yepvanu waminisha, ye malalao, neze test. Hotsauwa esherehi ya 16 isherehilwa harumwa omdji wa Hantsambu, inu ketsi bure, holiho unu mdji ikao wo ushuhulihaniha no wana no uwade wa nderema. Mdji wa Hantsambu wo rirengano, wo rihimiliya ze hazi, Itsandraya pia. Sha tsena rika hangalia, harumwa ze cas rilo nazo, ne she hisabu rafanya, rika hangalia, risible mahala rona ukaya, ngapvo wana waonao heni usiku, ridje riprofite, rangalie, ritunde, mana ridjo handza, hama nde midji indji ilo apvasa pvanu Ngazidja, ngasina midji huku, ngashindo ifanya mezi 6 ta mwaha kwatsihundra cas ya palu. Harumwa ihutuba yahahe, ye mudiru jimla waho unono, Docteur Saidou Ben Ali, haonesa yauka, harumwa wazingarwao no uwade wa nderema, owalio harumwa hatwari, ndo wana watiti, nano walio hamili. Rangalie no wana, riwanike ze ndrongoo za ladhimu, za wana ne palu. Na owana wanu ngwadjoka inde twamaya maudu, wandru wadjo udjo mana wanu wareshelezeze, ukaya bo mdzadze, bo mbaba, nge ladhimu lale ya mustakera, nge ladhimu rengele lalao, nge ladhimu mustakera udjo utolwa, utsiwe wa harumwa emazamba, wandru ufunyi wa tomati, sha nge ladhimu riutso malahoni, riurumie. Upande wa Docteur Naswir Ahmada, yadhwamanishiwa no wana no uwade wa nderema, harumwa le jumba lahe le kungumanyo la dunia laho unono, nguparo emadhwamana wontsi, waendjeze ze jitihadi ili uzima hatwi ele bungu la nderema. Isherehi ya uwana nele bungu la nderema, ika iwashiha djumwa wo mtafiti owanazidjana waho mdji wa Hantsambu, ili utunda idaraja waliyo nele bungu la nderema. Shabaha wajau, wastakabadhwishe Eze layi, hosoni mwa emadhwamana, ili wadjihifadhwi ne le bungu linu, bungu ikao ngalipvitsao ajali harumwa le bara la Afrika. Itaarifa habari yahatru ngendeleao ha uredjei harumwa isherehi ya 30 yaho huriya wa matangazo. Madhwamana wahe she ikao sha udai ze haki zaho watrangazadji hunu Komori washukuria ze ngayo zapvulwa ne Komori za ruhusu ye ntsi yahe ya daraja harumwa e dunia djumwa e namna e matangazo yafanyishihao pvantsi dju. Ne makati yanu ye Komori ngiyo harumwa nukta 8 zaidi yaho mwaha wapvira. E raisi wahe she ikao shinu sha udai ze haki zaho watrangazadji, Faiza Soulé Youssouf, harumwa e makalima yayatekeleza ha munasaba wahe sherehi haonesa ze barnamaji ne ze faliki walo nizo e makati yanu ha faida ya ukana matangazo mema harumwa unafasia. Ne ze namna walo nizo zinu ngazidjo uruhusu e mtrangazadji yakena mahaba na nyandzo zaidi harumwa omwendeso ze hazi zahahe za kitrangazadji. Narimwishiliye. Par rapport à mwaha jana rihundru nukta 8. Yo, évidemment, rifurahi, rifurahisha. Hauka rilahule hakuu, e maha yapvira ila, randzi 2021 hwenda 2017. Tsukoda djuma usiha. Pvanu e syndicat tsi nde daula. Karitsina hata nshida. Ngadjo shinda rifanye formation. D'ailleurs, rizianzimia, itso hale pvanu, rifanye formation yaho ma journaliste pia, parce que hata mwe ze mbapvwa zahatru za kawaida, ngapvo, ngasina besoin toujours ya formation. Hata siro na maha 10 expérience ina yasha, ngapvo warangara nyumeni, wao pvao ngwana besoin formation raha nasi. Donc, ngaridjo fanya namna hata wake waforme wa haraka pvanu. Maintenant, izo kweli, apvasa Mkomori, eka hu interroger Mkomori hondziani, tsi c'est Facebook. Raburele waka Mkomori pour lui, information, Facebook. Ngandzao rihundre namna ya irengeza. Ha bahati, wananyasi warangaria, warongoziwa, kawafanya nayi, mashallah, warongoziwa woishiya. Maintenant, ngandzao bese rikentsi, harumwa mkontsi, udjo bese ushinda poze mishindji yahe hazi yahatru. Bese la, ngwadjo shinda wadjirekebeshe. Eka kwadja shinda wadjirekebesha, warengeze hazi, apvo ye sirikali ngedjo, ye CNPA, ngedjo rengeza habari zahao. Ngarendeleao ne taarifa habari, haonesa uka waziri wahe ankiba, Ahmed Bazi, habuwa mkontsi ya mfumotsanu yinu hunu Moroni, waka udjishindjiya djumwa namna ya nyumeni ya ubasa wa biashara. Taratibu ya uruhusu ye Komori ike ya urenga funvu harumwa ezi ndo zihuu zahe dunia, zahe le bavu, samahani, ne fikira yinu nge ungwao mhono ne COMESA. Mbaraka Ismael na Mustafa Abubakar waka hadhwir, na rudunge maelezo zaidi pvwadzima na Mariam Ali Ridho. Ye wizara yahe ankiba watriya ndziani namna ya nyumeni ya ubasa wa ye biashara harimwa ye ntsi ne le bavu. Ye mavuna yalindwao harimwa mkontsi unu, ndo utsaha ye Komori ishinde idorenga funvu harimwa ezi ndo zihuu zahe le bavu ne zahe ze ntsi za saya. Inu nde mana o ujumbe COMESA wadjitoleya ili uunga mhono ye Komori wabasauwe omva unu. Ngarandzo ritiye politique nationale de la qualité, ngarandzo rihentsi bureau comorien yahe normalisation, ya upviliya ze normes izo, utrandziani ze normes internationales. Rokizi ya upviliye mara yahe na hindru shindji hamwe shilo sha Komori. Ono shike na norme, pvo nge Komori ngwandzo wapvwenga yo iyo. Mana kadjaka, kapvatsi Agence Nationale de Normalisation, na idara yahe normalisation. Des projets de décret ivalidé wa ma atelier yaka juzi, tsifanya note ngendo wa conseil, ye décret yo ende validé wa isignéwa, na kabla ya rifanya note d'information, ya uhashirise sirikali hama ze juhudi ye wizara wenda mbioni zo zendrongo zo zisarishihe, président, minhum président haribariki ne zendrongo zinu, hariza tama conseil, kazinu mufidi mubaraka harumwa ntsi, ndrongo za norme, kapvana maesha pvatsina norme, zendrongo pia norme. Zihazi zinu ngazendeleao hata ntsihu ndraru. No muhimu ndo mjadidisho maarifa ili wo warenga funvu wadjuwe namna ya uheza djuyu na unika picha ndjema ze bidhwaa za Komori. Madhwamana wahe le shirika la madji, SONEDE, watanka bwambondzi rangu nde ze ntsu ralanizo hudja, djumwa hweneza kontweri za madji ikao za nyumeni harumwa baadhwi za mikabala zahe le siwa la Ngazidja. Ne ze kontweri zinu ngizo zaidi ya shihwi. Azhari Mbaye ngurinikao maelezo zaidi, na rienshe mapicha ya Salim Ali Ratsiraka. Izo wandru warambuwa ndo uka inu anzima indjiyao harumwa ye siasa ya biashara yahe le daho, hapvo yaka wakazi kwatsuparisa madji he namna ya ladhimu, ne madhwamana wahe le shirika waharimia milioni 140 za mapesa, wagize kontweri za mndru ulipva nge yanikiwa ye madji, hosoni mwa mbahazazi wahe ntsi ya Shini. Yo tsi négligeable. Sha eka pa priorité, katsa wakana ne banque ripara 150 millions. Ili risanya ritsahe compteur, ridjo sécuriser, she le bende ula, kena ukirike ula ntsi pvanu, karitsushinda rahiya. Yo wapike 150 millions karitsu shinda ifanye. Ne serait-ce que fungu dzima harumwa kume, yahe madji yalo, ya zilo, hama nde za Moroni. Bolona milliard. Yapvo katsutosha manzole nzo 2 milliards. Apvo kwadjambe 100 millions iyo. Apvo nge inu mna tuna madji. Inu yahusu ze taabu zahe madji wayo. Wanu usi arifanyao ze madji matru. Ze madji matru udu kanda shinde, unatsima koni pompe. Unashinda fenja, ushaka kwa maswala ko yo mahu, haku. Wakati le shirika lakala madji na mwenje pvwadzima, ye makiliya wahe madji waka zwi 11, nao waka uyalipva he tartibu yahe ze facture. Zinu mwengoni mwa ze sababu ye madhwamana wahe SONEDE watriya anzima hama nda inu ndziani ili washinde warambuwe ye makiliya walo nao. Apvo ze compteur djaingia ndani, ma groupe client. Wandru ma client tukao, ura wandru mwazini, wabao ze nyumba, wabao zinyama mambo, mkono shina accéder, sha wadjau dala ma client kao, wono udziro, udja walipve. Ha, wona manene, lazima ronkeze izo, idiri, sene haraka, wahema manene hao. Ngeni ma client wa nyumeni, walo Moroni, les environs. Kasi wabe hali, wasala lwa Mahame, ngasina walo Hambu, karina haraka madama zi compteur, kazidja suffisamment, haraka ze iho kaiho, ina ma client walo maîtriser, aro maîtriser, kwatsuta wata mzima. Rawara waparisa, rawatoni meni, kwatsuta washoro facture, wale facture za mwaza ndaondo. Habesheleya, ye fedha ya rumilwa yaka uwagiza ze compteur zinu, inu iparwa harumwa ye majumba ya mali, niyo nge ladhimu ilipvwa harumwa muda wa maha miraru. Endelea ne taarifa habari, haonesa ukaya madhwamana wahe le shirika la uwagiza ntsohole le ONICOR, wadjitamuka usoni mwe ORTC ya huwa inu ili wonesa ya uka kapvatsi aswilani ukosefu wa ntsohole pvantsi dju, kinyume yaheze nyambo zilo djumwa uzungulia. Narishiliye mdzima mwengoni mwe madhwamana wanu harumwa windji wa maelezo. Zintso ile rakorongola amba point de vente, wanyuma kohira amba annexe, harimwa différents coins za ya masiwa iyo mararu ya ye masiwa ya Komori. Vavo c'est-à-dire mba i projet iyo, ta upara wakati unu pvo wandru wadjidzisao mba ebe, mana ntsi ni yazia, au ini ifu, au kayafa. I projet ngiyo vavo. De mana yo projet yahe daula, yo projet gouvernemental, na yo projet ya mudiru jimla wa i société yahatru. Mbara harimwa réflexion, kariwone faisabilité ya wasi hushinda ri alimenter vavo zintsi ni kasahe zi annexe zahatru, ile rizidishe hurassurer mantsi ni kasahe maraya yahatru. Samedi le 6, rikuindiliya bateau itsongiyao Ndzuwani. Na vavo harimwa e bateau ini, rika ripvendzelea wasi ONICOR, ripare 250 conteneurs za ntsohole à raison ya 27 tonnes conteneur. Be i markabu iripvingiyao intsohole, ha hukamba lazima nipvinge na mandini yangina, vavo i capacité ashinda aribaliyayo, aribaliya capacité ya 238 conteneurs. Na intsohole ini idestinewa uniquement harimwa shisiwa sha hapvika sahe sha Ndzuwani. Bali harimwa shisiwa sha Ngazidja, zuzi, début mars, nde rakotimizi hupvahuwa 10 000 tonnes za ntsohole. Ipvo zuzi, ile le 2, udhwamana we biashara ya hunu ONICOR, hunu Ngazidja, azungusa Harimwa ma client ilo mba nde rayanike zintsohole. Basi akurassurer mba ntsohole yo ya pvapvo, ramo para le 18 de ce mois. Le 18 de ce mois, aujourd'hui c'est le 4. Le 18 de ce mois, riku attendre, riku yindra, ntsohole itsongia harimwa shisiwa sha Ngazidja, uniquement harimwa shisiwa sha Ngazidja, 5000 tonnes. 5000 tonnes za ndrini kasahe za ntsohole. Pvapvo haina hali. Bwana journaliste, tsisiona i raison ya hukamba ndrongowe mba pvwa ndrini kasahe, pvwa pénurie au pvutsoka pénurie ya ntsohole harimwa imezi irendano kasahe ijao pvapvo. Mkontsi wa uruhusu shababi mkomori yakena namna ya ushinda ajibulie mhono wa hazi wandaliwa ne barnamaji yambwao PIDC. Ne makswada ndo utsaha ze hazi zahao zipvue ngayo, ha tafsiri ya utsaha wakena mdjulano baina hao, hau ushawirilana harumwa ze hazi wendeleao nizo, ha tafsiri wajau ya utsaha ze natija zidoka ndjema. Azhar Mbaye ne mapicha ya Ibrahimu Mkavavo. Wo mkontsi uparwa B2B hapvo yaka uruhusu ye mashababi waparisa ibahati yahe barnamaji ya PIDC, watunge mkontsi wa mdjulano udjo uwaruhusu wakena udzima harumwa ye majumba ya hazi yahao. Tafsiri ya uka yabuwa mhono wa hazi wahahe harumwa ye restaurant, yadohula izindru zahe washuhuliha ne ledima ne matsunga, zende he namna inu harumwa ye majumba ya hazi yontsi. Zinu ngazidjo uruhusu ye majumba ya hazi yahao yaendjeze ze rasulmal. Ritanabahi ukaya wendjini mwao wandiso fanya ze hazi, wandiso vuna, wandiso huza. Ima, ngapvo ndrongo ndzima ikao ra, nayo ika mengoni mwa ze hazi lazimu rifanye ndasi nao, ya pvuza ndo ukao baina yahao. Ngapvo ikao wafanyao hazi, wafanyao ndrongo, ikao wananyao wadjodjuwa wazirumie. Yaani baina hao ngapvo wadjodjuwa waulizo wananyao, izo wafanyao, ngapvo wadjodjuwa wahule no wananyao, izo ikao ndo wafanya. Apvenge ngandzao rifanye namna wakena upvadzima, wakena kungumanyo dzima, wadjuwe kaya, e mwanama ngufanyo jus. Mimi ngamina restaurant. Yapvo ngebidiu, eka, hamwe restaurant ngebidiu ndo huza jus, ngebidiu nairenge ne mwanama wola, ikao yasaidiwa pvahe, yafanye jus, ili nimsaidie nihule jus. Mimi eme client ngwandzo wanwe jus. Eka tsiwauliza jus yafanywa hunu Komori yo aula hana eka tsiwauliza jus yalawa pvondze. Emdzadze woyi baada ya hundra eshwabaha shahe barnamaji ya PIDC, habuwa omhono wa hazi wahahe, harumwa nao za utahani ye maduhuli ya shingazidja ili ufanya unga. Ulawana naye, mkontsi hama nda unu uka muhimu hapvo yaka, haina mndru ngurambuwe mwananya, ngudjuo no msaada yadjoka hutsaha ne mwananya, ili ye majumba ya hazi yahao yabasauhe. Yafanye unga, ili wandru wadopishia, wela wedjibiwa. Lishirika langu loparwa Kumbara. Zindrongo zola zidja mashuhuri, wakati hundru mndru, maudu, mwe mndraru ngudjoka hudja, yadjia ono nise ya namna mashini tso ntsudjo naendesa, ili zindrongo zilekele zaidi mbapvi. Apvaha mkontsi unu ngasina groupe. Hena mndru ya udjo kwalamba pvahanu udjo kanga mtsaho mndru kadha, yanisahilisha mwa kumva kadha. Ye mashababi warenga funvu harumwa omkontsi unu wadjotsaha ye madhwamana wahe yo ntsi, wabuwe mbawa harumwa université ya Komori, ikao ngedjo ushuhuliha mahususu ne ledima ne matsunga. Warenga funvu warambuwa ya uka, ye makalima ya shimanga yanu yambwao chaîne de valeur, shinu shabaha ihu shaho wandru walo ne majumba ya hazi yatsuudjulihana, yatsubasauha ndro, warambuwe tartibu za uyabasauwa. Ngarendeleao ne taarifa habari. Ujumbe wahe maduhazi wandruwashe wakao teza sport ya mbwana wangu harumwa lesiwa la La Réunion ulahikiwa ye mfumtsanu yinu ne muhafidhu wahe lesiwa la Ngazidja baada mwaswili hawo pvantsi dju. Omtrondziani namna ya wana ne zitrendwa za kifujari zikao djirisiziwa ye mdrumshe ne mwana, ikao ndo mbwana ilo na muhafidhu Muhudini Sitifa Ruwata, ngengwao mhono no ujumbe unu. Na mwengoni mwe madhumuni ya hawo wadjau unu Komori, ndo badiliana utaalamu harumwa ze ntsabuho za boxe. Ndrongoo ikao ishukuriwa ne raisi wahe le kungumanyo la boxe hunu Komori. Ali au Ayub Abdallah na Ibrahim Kababo wakadhir. Harumwa ye makswada ya utriya anzima ndziani, osoni mwa wandru washe, wahundranao na zitrendwa za kifujari pvanu Komori, Mama Mikoko Boxeuse, wahanguha harumwa she isiwa sha La Réunion, ngwaungiao muhono ye anzima yatrilwa ndziani ne muhafidhu wahe she isiwa sha Ngazidja, ne raisi wahe she ikao sha boxe, ha udja ubadiliana o utaalamu harumwa ze ntsabuho za boxe no utamaduni wahe ze ntsi zo mbili. Ye raisi wahe she ikao sha boxe pvanu Komori, haonesa o muhimu waho mdungano, ne faida ilo na o mdungano unu, harumwa o mkayo ndro na no unono, holiho ye barnamaji inu itrendelwa no wandru wa duhazi. Harumwa ye hutuba yahahe, ye muhafidhu haonesa ye furaha yahahe, no mdjitoleyo baina yahahe no washangirizi wahe barnamaji inu. Naye kadjarantsi weshelezeza uka ye spori ndo mbinga yaho mkayo ndro. Barnamaji inu ngedjo endelea wadjau o mwezi wa septembre waho mwaha unu, iho La Réunion. Hikao sha wa Komori ngwadjo urenga funvu harumwa misomo ya mifumo mili, uhusu o mwishilio, wadjau ngwadjo wonana na baadhwi ya washangirizi, harumwa o mwano ne ze itrendwa zidjirisizwao ye mdrumshe ne mwana. Ngarendeleao ne taarifa habari, onesa uka zitanabahilwa ya ukaya ukosefu wahe she itungu baswara wandisa uparihaniha, ndrongoo ika madini ikao yorumishiha ha windji haina usiku, harumwa ze ndrumio ho malahoni. Narudunge maelezo zaidi. Le suala laho mtao wahe she itungu baswara litriya harara ye maraiya wa Komori. Hauka, kilo ya itungu yakafa kilo 250, ihe ya daraja ya 800, ika shiparihaniha. Holiho ze ntsi jirani hama Bushini na Dar es Salaam, ntsi ikao she itungu shinu sho uwagiziwa, kwadjaonesa uka she itungu shiheya, yapvo le suala ngalishangazao. O wahuzadji waonesa uka ye taabu ya itungu yinu ngiyandikianao na upepvo mdziro ulio harumwa ze ntsi majirani. Komori hunu, si karidolima shitungu, sholawa Bushini, Dar es Salaam, Dubai, Shini, ba ngarono hata Komori hunu ngapvo upepvo. Apvo zitoyo uka pvale mndru hadjicompliquer uka pvale kapvatsi shirungu, ba apvo upepvo wonea pia na intsi nde mana pvatso dja meli ya pvale shirungu shahadja. Mi ndjashipara, mana ndjashitsaha, pasa lusa ndjashitawa, ndjashitsaha tsena. Na mahala nakonda tsihulule zimagazi zilo karibu yapvo neka watsina apvo ba intsudjwa na tsena hopvi tsena. She itungu baswara, sho urumilwa hakuu pvantsi dju. Yinu nde mana haina mkazi yahafiliha. Izo wandru wadjiuzisao, ye ba o walimadji wa pvantsi dju, kwatsina wo udjizi ya ulima she itungu shinu pvantsi dju, ili ye mkazi mkomori yasidolewa wo mshiwagizo. Rika udunga maelezo zaidi pvwadzima na Abderemane Sania, na ngarendeleao ne taarifa habari. Nazra Said Hassani, mdrumshe mkomori ikao hatuhumulwa na uganga wandru watsu washashi, ikao ze habari zinu zenea harumwa ulemengu, e makati yanu ngudjihundro harumwa zifungo za muda, rangu ne makati yagamatiwa harumwa lesiwa la Bushini, ha uredjei hunu Komori, ika nde tarehi 5 ya avrili rakaniyo, ama hata mpaka na pvaha, raha kadjaishiliwa ne mahakama. Shafa Umarufu ngurinikao maelezo zaidi. Eyahowa inu, tarehi 4 yaho mwezi wa me, isababisha Nazra Said Hassani yadjitekeleze hosoni mwa ye muhakimu wa nyitsafiti. Ama Nazra kadjadjitekeleza. Na ulawana ne ze habari zashaishiwa, zijuliziwa ya uka Nazra Said Hassani nge mwade zinde zasababisha yatsudjitekeleza. Na wajau, ye mfumne yapvira, haka ulindwa yadjitekeleze, ama kadjadjitekeleza wajau. Na ndo ishelezeza ya uka Nazra Said Hassani, weyi ngutuhumlwa na zitrendwa za unyanganyifu mali, ha urumia taratibu zambwao pyramide de Ponzi. Habeshelea, ika ne mfumtsanu tarehi 5 yaho mwezi wa avril wapvira, ndo Nazra Said Hassani yagamatiwa harumwa eshiwandza sha ndege sha Bushini, ha uredjeziwa pvanu ntsi juu. Naye ngutuhumlwa na unyanganyifu mali, yazidhulumu wakazi wendji. Na kabla ugamatiwa uredjeziwa pvanu ntsi juu, hahundru usaidizi ya baadhwi ya madhwamana wa polisi ili ushinda uroha pvanu ntsi juu. Na zinde zasababisha ye rais Azali Assoumani yatowe dhwamana muhuu wahe polisi harumwa ze hazi zahahe. Na ika nde tarehi 15 yaho mwezi wa avril, ndo pvwagamatiwa wanadamu wanane waheziwa ho magobani ya Moroni, hele suala la unyanganyifu mali. Na mengoni mwao, ngapvo comptable wa Comores Telecom, nana dhwamana uko shuhulihaniha ne ze nyushuru, ani service des impôts. Ngarendeleao ne taarifa habari, wenso ka mandzishi ngayo djumwa ushanshiwa ni wandru ikao raha kwatsudjulwa, nayo ngaparao wana wa Komori wandjie harumwa mharbatwi pvadzima no Wafarantsa wadjihundrao Komori. No wenyi hwandziha ze habari zinu ngwaonesao yauka zinu ngazidjiunganyao ne zidjiriyo harumwa lesiwa la Maore makati yanu. Ne zidjiriyo zinu ngazilaaniwao ne madhwamana wahe ntsi. Hamara ya saya, narudunge maelezo zaidi pvadzima na Shafa Omaruf. Ulawana ne hawa ivumiliyao elesiwa la Komori la Maore eze ntsu za mwiso zinu, baadhwi ya wandru ngwashanshiyo matangazo harumwa ye Facebook ya upara owakomori warende nayi owafarantsa waliyo pvanu ntsi dju. Hazinu, ye wizara ya eze habari za ndani ya Komori ishanshi taarifa ili ulaani eze fikira za pewu zinu. Irudi wonesa yauka ngendeleyao neze hazi ili utsaha wazingare owandru wa pewu wanu. Harumwa mahadisi, Nadia Turki yakubaliya ye ORTC haonesa wo utukivu wahahe husoni mwa owandru washanshi eze ndrongoo za fikira za pewu, na haonesa wajau yauka owakomori ngwalaaniyo ezidjiriyo harumwa lesiwa lahao la Maore. Upande wahe e tract iparao wandru wende watamishe Wafarantsa, wende, yo lazima rilaani. Haka leo, rihimi, ramba ngarilaaniyo zila zandzo zirendwa wananyasi walo Maore. Apvo nge karina udjua hudja pvatsu hunu, risaidie wandru wandzo watambishe wanadamu hama ndasi. Yo tsi haki. Pvanu rimwambiyao nizo, kapvatsi Mfarantsa yarendwa nayi pvanu ntsi dju. Bainge, ze fikira mbi zishanshiwao harumwa ye Facebook ngaziwatriyao harara. Na hunu ye Komori, yo udjulwa hunu duniani yauka yo ntsi ya amani, ya ustehi na uhifadhwi owadjeni. Na he mada yinu ndo rakaukaza kifu ye taarifa habari, amma ndasi ufanyilani marudio ya baadhwi zeze mada mshindzi zaka zahimisa. Uwade wa nderema harumwa lesiwa la Ngazidja ngorengao daraja raha ne masiwa wa Mandrwadji, na barnamaji ya uhashirisha wakazi no mwano no wade unu ngepasao indjie ndziani ngedingohi. Zitanabahilwa ya ukaya ngapvo ukosefu wahe she itungu baswara harumwa yentsi, maduhuli ikao yurumishiha haina usiku ho malahoni. Na mdungu maelezo zaidi harumwa ye taarifa habari yinu pvwadzima na Abderemane Sania. Na pvanu wandzani watukufu ndo ritriya utaaliki taarifa habari yahatru ya makati yanu, barnamaji ndjema za kheri ndo rimbushiriyaoni pvwadzima na ORTC, na harumwa muda mshashi ngamdjo dunga ye milendje pvwadzima na Shaban Baston. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.